Bonjour et merci de nous retrouver cette semaine pour un nouveau tuto sur les Canaries. On va commencer à vous parler de Fuerteventura où nous avons deux clubs, un Marmara et un Lukea, et on terminera par Lanzarote. Donc je commence avec l'Oasis Village qui se situe tout à fait au nord de l'île de Fuerteventura. Le point fort de cet hôtel, c'est qu'il est dans le centre-ville de Coralero avec une plage qui se situe à 600 mètres à peu près. Le point fort ici, c'est qu'on peut aller à la journée depuis le port de Coralero sur l'île de Lanzarote qui se trouve juste au-dessus et qu'on a également les dunes classées de Coralero qui ressemblent un petit peu à un désert qui sont à 4 km de l'hôtel. Donc l'hôtel en question est dans un style vraiment canarien, comme vous pouvez le voir, à plusieurs petits bâtiments de un étage maximum, avec différentes chambres famille. Toutes les chambres ici ont une chambre séparée du salon. On a également différentes piscines à l'extérieur. On voit ici les différentes chambres, donc 28 mètres carrés pour les chambres doubles et triples, dans lesquelles on peut mettre jusqu'à 3 adultes ou bien 2 adultes et un enfant, et les chambres familiales qui font 46 mètres carrés, là aussi avec séparation, dans lesquelles on peut loger jusqu'à 4 adultes ou bien 2 adultes et 2 enfants. À chaque fois, vous avez systématiquement une petite terrasse qui donne sur l'intérieur de l'hôtel. Au niveau, donc beaucoup de choses qui sont proposées au cœur de l'hôtel, des services à la carte également en supplément, notamment des leçons de tennis, location de vélo, plusieurs sports nautiques. Et ce qui est très intéressant, ce que les clients apprécient, c'est qu'il y a un parc aquatique qui s'appelle Aqua Water Park, qui est attenant au terrain de l'hôtel. C'est un parc d'une trentaine de toboggans qui coûte 25 € et en supplément, donc, hein, mais que les clients pourront prendre sans aucun problème en sortant de l'hôtel. Et voilà, ça plaît vraiment aux familles avec enfants. Voilà, donc l'hôtel dispose de 232 chambres avec 150 qui sont réservées pour Marmara. Donc vous voyez, on est en forte majorité dans cet hôtel-là. Et on a pas mal de végétation également, palmiers, bougainvilliers sur le site de l'hôtel. La plage, je vous le disais, est à entre 600 et 1 km de l'hôtel. La plage donc de Coralero. Elle est aménagée avec parasol et transat, mais c'est payant, hein, comme de partout en Espagne. Et je vous le disais, sur la partie droite de l'image, vous voyez les dunes, le fameux désert de dunes qui est classé de Coralero, où les clients peuvent se rendre. Donc là aussi, il y a des plages qui sont beaucoup plus grandes. Donc ils peuvent s'y rendre avec des navettes payantes au départ de l'hôtel. Les deux piscines de l'hôtel donc sont d'eau de mer. Elles sont aménagées avec parasol et transat et les serviettes sont en caution. Voilà pour cet hôtel-là. Nous poursuivons avec le Club Lukea Aloha Village qui, lui, se situe sur la zone sud de l'île de Fuerteventura, précisément sur la zone de Randia et pas très loin du port de pêche de Morro Rable. Cet établissement est composé en tout de 224 chambres, donc 174 qui vont être consacrées au Club Lukea. Différentes catégories de chambres. Il faut savoir que c'est un hôtel qui a été intégralement rénové il y a à peu près maintenant 3 ans de cela. Donc, on retrouve différentes catégories de chambres. Des chambres doubles qui peuvent accueillir jusqu'à 4 adultes ou 2 adultes, 2 enfants. On retrouve aussi des chambres doubles communicantes avec une capacité de 4 voire de 6 personnes. Des chambres supérieures vue mer ou encore des suites vue mer. Certaines chambres ont des espaces séparés, chambres et salons séparés. Et celles qui ont une terrasse ont vraiment des très jolies terrasses ou des balcons, bien entendu. Différents restaurants, le restaurant principal qui va être sous forme de buffet international. Les clients peuvent profiter aussi du restaurant à la carte de cuisine méditerranéenne une fois par semaine sur réservation et de 2 bars, un bar piscine et un lounge bar. Sur les espaces communs également, on retrouve une piscine intérieure chauffée, ouverte de 10h à 18h, mais elle sera dédiée aux adultes exclusivement de 16h à 18h. On retrouve également des bains en remous, du hammam, du sauna, etc. Et tout ceci, bien entendu, en supplément pour ces activités-là. De très beaux espaces extérieurs avec 2 grandes piscines avec des belles vues sur l'océan, un bassin avec des toboggans pour les enfants et le prêt de serviettes se fera sous caution. Enfin, la plage se situe juste en contrebas de l'hôtel. Donc, attention toutefois, puisque l'accès est un petit peu pentu, par un chemin un peu caillouteux et sablonneux. Toutefois, la plage est vraiment très, très belle. C'est une grande plage de sable fin auquel les clients pourront accéder avec parasol et transat, bien entendu, aménagés pour nos clients. Voilà, je termine avec notre Club Marmara Playa Blanca de Lanzarote, qui n'est pas une nouveauté, mais on voulait vous en reparler quand même. Cet hôtel, il est situé tout au sud de l'île de Lanzarote, qui est une petite île qui fait 50 km du nord au sud et à peu près pareil de l'est à l'ouest.
Voilà, donc là aussi, l'hôtel est dans un style vraiment canarien, avec des bâtiments qui font un étage maximum. Toutes les chambres ont un espace séparé, avec un salon séparé de la chambre, et on peut loger en général 2 adultes et 2 enfants, ou bien 3 adultes au maximum. On est à 10 minutes de la plage de la Playa Dorada, qui est la plage donc du centre-ville de Playa Blanca. L'hôtel est situé dans un quartier assez résidentiel, donc en fait, il est entre la plage, je dirais, et le centre-ville animé de Playa Blanca. Donc voilà une vue, on a 200 chambres qui sont entièrement dédiées au Club Barbara, donc on l'a en totalité cet hôtel-là. Beaucoup de végétation canarienne sur le site, hein, des palmiers, des yuccas, des cactus. Il y a beaucoup de cactus sur l'île de Lanzarote. Les chambres ont été rénovées par rapport à ce que vous aviez auparavant, elles étaient plutôt dans des tons jaunes, là elles sont dans des tons plus naturels. Les chambres font donc 30 mètres carrés comme je vous le disais, avec toujours un espace dédié, c'est le coin salon que vous voyez ici en bas à gauche. Donc maximum de la capacité, c'est 3 adultes, un enfant, ou bien 2 adultes, 2 enfants. Toujours un petit balcon également. La plage donc de Playa Dorada que vous voyez à l'écran, elle est située à 10 minutes à pied de l'hôtel et elle propose des transats et des parasols payants comme de partout en Espagne. 2 piscines également, dont une chauffée selon saison, qui sont donc 2 piscines extérieures. Et il y a une piscine avec, donc il y a une piscine qui est utilisée pour tout ce qui est animation, comme dans la plupart de nos clubs, et une piscine qui est plutôt calme, avec parasol, transat et serviette avec caution. Voilà pour ces 3 hôtels des Canaries. Merci pour votre attention et à la semaine prochaine pour un nouveau tuto. À la semaine prochaine!